Chasora Muktodhara Auditorium o Haste Engineer Association Tripura ni ruajima bai field bachi palaijakmani salno rwgwi omono sakha yakchu montri Jishnu Debbarma. Bo tini sakha, haphang jeswk mai rang tongo, abono chorina nangnai. Haphangni seborokni sanmungno sokomna bagwi haphangnino barja hwnwi. Seborok kaham wngwi manya hwnkhe haphangbo kaham wngwi manya. Jotoni slai nangmani hwnkhe engineer rok se. Hwnba engineer rokni yaktwi se joto lamani samung, pherang chatini samung, bebak samung borokni yaktwi mang se. Borokni samungno sokomna bagwi haphang uansugwi tongo. Phiya Finance Commission ni juda juda kebengmung tongmani bagwi joto samung subungwi manya wngwi tongkha. Pandao kok narwkthani yakchu montri Jishnu Debbarma sakha. আমার অনেক অনেক দাবিগুলো বারবার আসে। উনি কথাও বলেছেন, সরকার 2 বছর হয়েছে মাত্র। আমি আরেকটা মিটিংয়ে ছিলাম ইঞ্জিনিয়ারদের, পাওয়ার, মানে পাওয়ার ইঞ্জিনিয়ার মিটিংয়ে। সেখানে বিএমএস এর একজন কার্যকর্তা এসছেন নর্থ ইস্টার্ন, উনি বলেছেন, "पूरे काम के लिए पूरे दाम, हम करेंगे पूरे काम और लेंगे पूरे दाम।" আমি বলেছি সরকার একদম সহমত এর সঙ্গে। এবং অনেক কিছু এখনো করার আছে, সেটা অস্বীকার করি না, কিন্তু 2 বছর অনেক কিছু করেছি আমরা। 14 ফাইন্যান্স কমিশনের লাস্ট ইয়ারে আমরা কর্মচারীদেরকে 2.57 পে স্কেল দিয়েছি, পে ম্যাট্রিক্স। সেটা হয়তো কোনো সরকার দেয়নি আগে ভারতবর্ষের, কারণ ফাইন্যান্স কমিশনের লাস্ট ইয়ারে টাকা পয়সা খুব কম থাকে। তা সত্ত্বেও আমরা বলেছি, যতটুকু পারি আমরা দিয়ে দেই। কারণ আমরা ইলেকশনের সময় বলেছিলাম আমরা দেব। আমরা কৃষকদের থেকে ধান কেনার ব্যবস্থা করেছি এফসিআই মারফতে, minimum support price দিয়ে সেটা ভর্তুকি আমরা দিচ্ছি। আমি এই কথা বলছি কারণ 14 ফাইন্যান্স ইয়ারের লাস্ট ইয়ারে সেটা দিতে গেলে আর্থিক কষ্ট হয়, কোনো রাজ্য সরকার দিতে চায় না। কিন্তু আমরা ভাবলাম আমরা কাম করব, কাজ করব বলে এসেছি। আমরা প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলাম। অনেকজনে আজকাল দেখি অনেক বড় বড় নেতারা আমাদের ভিশন ডকুমেন্ট বগলে করে ঘুরে বেড়ায়। আগে লাল রঙের বই থাকতো, ওখান থেকে আমাদের পার্টির ভিশন ডকুমেন্ট নিয়ে নিয়ে ঘুরে বেড়ায়। এবং আমরা এখনো বলি, ভিশন ডকুমেন্টে যা আছে তা হবে। সময় কিছু লাগতে পারে, কারণ ভিশন ডকুমেন্ট বানানো হয়েছে 5 বছরের প্রতিশ্রুতি। আমাদের তো মনে হয় শপথ নেওয়ার একদিন পরে শুরু হয়ে গেছে, ভিশন ডকুমেন্ট কি হয়ে গেছে বলুন। বিধানসভায় আমাকে বললো, "আপনার ভিশন ডকুমেন্ট কি হয়ে গেছে?" মার্চ মাসে ক্ষমতায় আসলাম আমরা, মার্চ মাসে আমরা বাজেট দিলাম এবং মার্চ মাসেই প্রশ্নের সম্মুখীন হলাম বিরোধী দল থেকে, "আপনার ভিশন ডকুমেন্ট কি হলো?" সেই ভিশন ডকুমেন্ট আমাদের গাইডিং ডকুমেন্ট, সেটা আমাদের দিশা, আর আমরা করবই সেটা, নিশ্চিন্ত থাকুন। Phekjaknai manwi narwk thani hasteni borok tabuk khe kholao ongkhorwi samung tangma bai phekjaknai manwi phalnai tei painai rokno romkha amchaini lukurok. Tini February ni 12 sal mane cha salo Gondasora bwkhaksini Durgapur amchaini borokrokni sak tharma bai o amchaio phekjaknai manwi paniya khainai tei chanai rok romwi mankha. O phekjaknai manwi phalnai rokni bere bwrwi khoroksa tongo. Sal kolok romwi Durgapur amchaio phekjaknai manwi paniya kaham khlaijagwi tongkha. Amo bai amchaini sikla chwrai belai tongbaikha. Haini bai Durgapur amchaini lukurok thansa khlai kaisa committee khakha tei o committee sak tharma bai khorokdokno romwi mankha kaisa committee ni adong. Manjak rokni mung tongkha Pankaj Chaudhary, bupha Satya Bhushan Chaudhary, Kanto Rung Asmok phalnai, bwsaini mung Gautam Das, Charjon lanai, bupha Paras Debbarma, Pramendra Tripura, bupha Balendra Tripura, Prasanna Joy Reang, bupha Durjoy Reang, Sanjit Babu Tripura, phalnai, bupha Sachindra Tripura. Borokno amchaini committee ni borok rok romwi thanao koktwma horkha, phiya dam bwrwi dam ba wngwi thangwi bo police pathma thanao thangya, haini bai phekjaknai manwi paniya khainai tei chanai rokni swilaio sak swiwi ulo obotwi wngya na tei hwnwi yakarwi rwkha hwnwi sakha amchaini borok. Thanani boro babuno call khaimani poreo saka, chwng eirokom khe drugs phalnai ebong lanai, bongno chwng Soi jon romwi mankha, obono thanago chwng handover khainani naio. No thanani borok phai obono kisa manwi mal soho proman tongo, obo telang phaidi hinmani thanani borok kuno sara rwya. 4 theke 5 ghonta porjonto bongno opekha khaimani porebo thanani borok kuno phai obono khoj khobor khai paiya. Ebong jara manjaknai bongno phai telang phaiya, mal bo telang phaiya. Hinkhe thanani police jokhon phai telang phailiya hinkhe elaka basini borok bongni thani likhito kagoj swi largwi oro bongni sakhor largwi largmani pore agami dino chwng aro obo hai khe phalliya jara phalnai rokbo hinkhe jara lanai o drugs jara use khainai bokbo agami dino aro chwng use khailiya hinwi sagwinai elaka basini aro bo nijeno soi khai kagoj swimani pore soi khaiwi bongno elaka basini borok yakarwi rokha. Kun khaimani poreo jehetu thanani borok phaiwi bongno jehetu mal soho manjak, hate nate manjakha, o beparo phone khaimani pore thanani borok phaiwi jehetu bongno telang phailiya, oboni beparo elaka basi ei thana kotripokhoni uporbo kisa khub thamchi kalaikha, keno thanani borok phaiwi bongno telang phaiya, mal soho manjakmani porebo bo thana elaka basini pokho theke obhijog khaio, thanani borok naki bongni thani gus chaide oboni bagwi bongno arrest khainani sele. Obo hai hinwi obhijog kago elaka basini theke. Haste haphang phekjaknai manwi rwtwknani bagwi police ni thani juda khe phan rwjak tei tong kosong lukurokno bo phekjaknai manwi rwtwk thani sichamungni kok sajak. Phiya koktwma rohorjagwi bo police thangya bai police rang chajak se wngkhana hwnwi salai tongkha amchaini lukurok. Sabo tei sabo jani puila malkhungni glass swbaikha ulo hor phwnangwi soksai rwkha, patikha Gondasora Narayanpur Muslim Para o. Malkhung number TR043324, malkhungni nokphang Rois Miya. Salbrum Ambasani simi Gondasora lamao malkhung sobo Rois Miya. Salbrumni hai miya horo bo malkhung tonkha. Phiya samung sita tangnairok puila damsao khe malkhungni glass swbai rwkha, ulo khe hor dam thamo tamani jorao hor phwnangwi rwkha hwnwi kok silchamung. Hor nangmani koktwma manwi thangwi sohaikha amchaini hor bwtharnai Brindia. Patimano twi malkhung tonma thaini nokphang sakha. এর নাম রইস আলী, পিতা লেট বশির মিয়া, গ্রাম নারায়ণপুর, মুসলিম পাড়া। সে প্রতিদিন আমবাসা টু গন্ডাছড়া রুটে গাড়ি চালাইয়া রাত্রে আইনা বাড়িতে গাড়ি রাখে। রাখার পর প্রতিদিনের মতোই গতকাল রাত্রে আমাদের বাড়িতে বারান্দাতে গাড়ি রাখছিল। গভীর রাত্রে প্রায় 3টা, 3:30টার ভিতরে দুষ্কৃতী কারা এসে জানি আমাদের গাড়িতে পুরা আগুন লাগিয়ে পুরাটা গাড়ি ধ্বংস করে দিয়েছে, যার ফলে আমার ছোট ভাই আজকে পথের ভিখারির মতো হয়ে গেছে। সে কিভাবে চলবে, আজকে সংবাদ মাধ্যমের দ্বারা যাতে দোষীরা সেই বিচারের সাজা পায় এবং সংবাদ মাধ্যমের মাধ্যমে আমি তাদেরকে ওই আমি ইয়ে করতে চাই যাতে আমাদের এই বিচার যাতে হয় এবং আমাদের এই গাড়িটা পোড়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা ফায়ার সার্ভিস এবং থানাতে জানিয়েছিলাম, ওনারা এসে আমাদের গাড়ির পোড়াকে আগুন নিভানোর জন্য যথেষ্ট সহযোগিতা করেছেন। ওনাদেরকেও আমরা ধন্যবাদ জানাই এবং আজকে আমার ভাই যাতে আগামী দিন সুস্থভাবে চলতে পারে, এই আশাটুকু আমি সংবাদ মাধ্যমের মাধ্যমে তুলে ধরছি আর কি। এটা মহেন্দ্র ম্যাক্সিমো, গাড়ির নাম্বার TR043324। ক্ষতি প্রায় পুরাটাই ক্ষতির ইয়েতে, ইঞ্জিন থেকে ধরে গাড়ির ভিতর পুরাই পুড়ে ছাই হয়ে গেছে। পুরা বাহিরটা দেখলে মনে হয় যে এটাতে কিছু অবশিষ্ট রয়েছে, কিন্তু পুরা ভিতর শেষ। গাড়িটার ভিতরে ইঞ্জিন থেকে ধরে গাড়ির ভিতরে সিট এবং কি গ্লাস কিছুই নাই গাড়ির ভিতরে। ঘটনাটা কটার সময় হতে পারে? আনুমানিক 3টার দিকে। রাত। রাত্র। CAA no kasawi hasteo phaikha Human Rights ni activist. Hasteo CAA no twi sejamung phunuk tongmao bo manjaknai tei bad hani tabukni haphang lukurokni bising swkangna naimani abo thwngrwngmungni thwngmung hwnwi sakha. Abono bo belai sejamung phunukha Agartala Single Window birkhungni ongkhorma paiwi koktwma thumnairokno bo o kok sakha. आप किस वजह से आए हैं? मेरा नाम जगमोहन सिंह है, मैं एक human rights activist हूँ। मैं यहाँ पर जो त्रिपुरा पीपल्स फ्रंट की तरफ से CAA के खिलाफ जो प्रोटेस्ट चल रहा है, उसमें शामिल होने के लिए आया हूँ। इनके साथ सॉलिडारिटी दिखाने के लिए आया हूँ कि वो अकेले नहीं हैं। पूरे हिंदुस्तान में ये जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सरकार एक बहुत ही गलत पॉलिसी पर चलते हुए लोगों को और ज़्यादा बांटना चाहती है और हमने ये नहीं होने देना। आपके ख्याल से सीएए हो जाने से आपको क्या क्या प्रॉब्लम है? पहली बात तो ये है कि ये सरकार को कोई हक नहीं है कि वो इस तरीके से citizenship amendment act एकदम से करके और जो है वो लोगों पर थोपना शुरू करे। इससे सबसे बड़ी जो दिक्कत हमको आएगी वो ये है कि सरकार ने धर्म के आधार पर लोगों को बांटना शुरू किया है। और ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, ये जो वितकरा है ना, ये हिंदुस्तान के कानून के हिसाब से सही नहीं है, हिंदुस्तान के संविधान के हिसाब से सही नहीं है, और जो इंटरनेशनल लॉज हैं और भारत की जो दुनिया के पास एक वचनबद्धता है कानून के हिसाब से, ट्रीटीज जो हैं, उसकी भी ये उल्लंघना है। तो ये इसलिए ये टोटली वायलेटिव है सारी ह्यूमन स्पिरिट के। और नॉर्थ ईस्ट में इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव है, क्योंकि north east already एक बहुत मुश्किल से यहाँ पर चल रहा है, त्रिपुरा भी और बाकी सारे राज्य भी और लोग भी। इसमें इंडिया के स्टेट का हिसाब नहीं है, दी नेशनैलिटीज़ जो यहाँ पर है, उनकी जो प्रॉब्लम है, उसको हमने हल करना है। और उसमें सीएए बहुत बड़ी रुकावट है, तो ये रुकावट को हमने ख़त्म करना है। मैं इसलिए आया हूँ कि भाई, मैं आपके साथ हूँ और हम इसको उस हद तक लड़ेंगे कि सरकार को मजबूर कर देंगे कि वो इस काले कानून को वापस ले ले। Thank you, sir. Hasteni jotoni swraimung khlainai MP Bajibon Reang, agio hasteni CPIM thungrung bodolni tongmani, phiya phatar horni damchi soti brwichi tamoni jorao Agartalani Sapangyani sakham nogo boni langma chokha. Thwimani jorao boni umor wngkha bisi 70 chukuk. Sal kwdwkma romwi bo sak hamya tongmani, phatar horo baithangni nogo sak hamya wngma bai boni sajwk tei sajla bono Agartalani Hapayani sakham nogo twlangkha, yagulo orono bini langma chokha. Bo CPM ni wngwi waisini MP bo chakha. Bo thwimano twi haste gwnangwino kha kamani boyar sibjak. Yagulo bono nogo tubui borokni party habo nogo twlangwi khumni mala bokmani ulo jotono bono khulumlaikha. Bo thwimano thangwi naikha haste haphango tongnai MLA montri rok. Thangwi naimani rogo manjaknai adongrok. রাজ্যের প্রাক্তন মন্ত্রী এবং সাতবারের সাংসদ বাজুবন রিয়াং ওনার পরলোক গমনে সারা রাজ্যের মানুষ শোকস্তব্ধ এবং স্তম্ভিত। দারুণ উদার মনের মানুষ ছিলেন। সমস্ত ধর্ম, বর্ণ, জাত, পাতের ঊর্ধ্বে উঠে উনি নিজেকে নিয়োজিত করতেন মানব সেবার জন্য। দেখুন, সংসদীয় রাজনীতিতে ওনার ভূমিকা অপরিসীম। বিধায়ক ছিলেন, member of parliament ছিলেন, অনেক যাবৎ ধরে লম্বা ওনার রাজনৈতিক জীবন। তো যে কোনো মৃত্যুই আমাদেরকে দুঃখ দেয়। তো রাজ্যের রাজনীতিতে একজন রাজনীতিবিদকে রাজ্যের মানুষ হারালো। আর ওনার আত্মার শান্তি কামনা করি এবং ওনার পরিবারের সবার প্রতি আমার সমবেদনা জ্ঞাপন করছি। স্টেট লিডার, উনি ভেটারান ট্রাইবাল লিডারও ছিলেন, স্টেট লিডারও ছিলেন। ওনার সঙ্গে আমাদের ব্যক্তিগত সম্বন্ধ ছিল। আমার মার খুব প্রিয় ছিলেন উনি এবং আমাদের বাড়িতেও আসতেন। ওনাকে আমি মন্ত্রীও পেয়েছি এবং সাংসদ তো বহুত বছর ধরে আছেন। উনি খুব জনপ্রিয় নেতা ছিলেন, মন খোলা, খুব সরল সিধা মন খোলা লোক ছিলেন। ওনার দিল্লির বাংলোতে আমরা যেতাম, অনেক বিষয়ে আলাপ করতাম। বিশেষ করে জনজাতিদের জন্য ওনার অবদান সবসময় আমরা মনে রাখবো। সবাই দুঃখিত। পাশাপাশি আমাদের এখানে যারা আছি আমরা এবং আমাদের পরিবারের লোকজন, ওনার আত্মার সদ্গতি কামনা করছি। আমার মনে হয় দশরথ দেব একজন, বা জুন রিয়াংও একজন। Aboni yago boni mang kwthwino Agartala ni Medical College so bono sokna bagwi twlangkha. Thwngrwng bodolrok baithangni bodolno phano se siniliya tabuk khe nok jora hwnwi kwrwi borokni thani rang kwbang kwbang nao phiya nok boya rang boya. Hasteo BJP haphang phaiya swkang hachwk kamio tongnai Tiprasarokni rangni chubachu nangya hwnwi chongmari kwplai wngkha. Phiya chongmari kwplai wngmani ulo tabuk khe party phanrok hwnwi dalar kok sawi kamio tongnai Tiprasarokno thokai rangno BJP ni adongrok. Omo haino koktwma saimankha Mungia kami 36 mile o tongnai Tiprasarokno MAY nok rwna hwnwi rang nakha khorogo 4000 khlai. Rwnairokni mung wngkha Satya Debbarma, Krishna Debbarma, Sanjit Debbarma, Kuphuti Debbarma no. Kuphuti Debbarma. O patimungno twi, repeat. O patimungno twi rang najaknairok sakha. Chwngno bwskango wngkha poncha office o meeting dakogwi wngkha ringwi nahaka bo dino sing thama bo. Sombar. Sombar dino ringwi nahamani nokni rang 5000 ma rinai hinwi sano. Hwnkhe chwng gosi lailiya joto palno. Abole chwng gosi maya, chwng kwrwi wngwi se chwngno sorkar nok rimani. Chwng bahai khe abo 5000 rang rikha, hwnkhe chini nok bahai khe chanai hinwi chwng himani. Hi abo gosi maya, chwng bo chini guide thakya le, chwng bo laisawi office je than thani laisawi chwng abono wngkoi maya hinwi hino. Chwng tam khai chini guide thakya khaile chwng bo wngkoi ri maya. Norok rinani sele kaham khai. Mo waisa rang mankha mankha tai ulo abo manglak ni borok hino. Wngko Pobi song hino. Chwng abo le aswk gosi maya, chwng 3000 jotoi phan rinai hinwi chwng hinkha. Hwnkhe ihi nong kokno bo mungko liya, sacho liya, chini kokno bo manju liya. Keni kokno khe chwng phwnang lai liya, 4000 jotoi phan ma rinai. Hwnkhe chwng nong lengle beleng bo chwng dai riya, chwng aboni bagwi sai maya. Norok mo waisani bepar wngnai ta, tai nong ulo poribortono, tai ulni o rang maya phuru chwng abono chwngno sai kunu phuti glak, chwng aboni bagwi nong bagwi wngko chair maya hinwi hino. Debbarma. Abole BJP da khai, abole ang borok le sai maya. BJP. Paran bumung khai 36 mal, ani bumung khai Hiran Mala Debbarma. Holodia village. Mungia. Block. Block. Bank o thangwi borok aro o naisingwi mwrwgwi tongwi o, hwnkhe mwrwgwi tong hwnkhe chwng rang uthukbai kha hwnkhe no rang 4000 yapharma kha ta. Tai a rang le tai ma je tai kubuni borok khe ma rinai hinta chwng khai tai nangliya kok hinta 4000 ma kha aphuru. Borok abo party fund khainani hinwi rang narwgo. O borok narwkmani bobo hai narwkha borok chwngno khe sao chwng mo party scheme khainani, party fund khlainani chwngno chwng tham hin khaimani norok chwng ri si norok mano, chwng riya khe norok mase manglak khamu chwngno rang 5000 sanmani hwnkhe chwng 2000 jora phano ta norok rok kosto khaio no himthang khaina nango nokni cycle thok rok gatre bwdar nango hwnkhe 2000 jora phano nadi himani hi hwnkhe aswk bai khe chwng manwi maya 4000 phano ma rinai. Norok bo 4000 riya hwnkhe nokni tai pori bo tai rang bo chwng tai dai riya, norok tai rang bo manani tuknai account no lock khai rinai hinwi sao hwnkhe ba chwng bo mane twi hai rok hai phano rok maya tak first manmani ba bo bahai rok bo wngno hinwi chwng jotono bui aro bank o thangwi no borok tongwi o. Hwnkhe yang uthok khe no borok rang naharo bui je uthok khainai no naharo borok gate o tongo bachaui. Borok BJP party ni. Chwngno khaio, hai phano borok belai jor jorom khlai khe chwngno. Bongni rang naharnaini bumung hwnkhe no Porbir, bo tongo Rongintila, hwnkhe Sebendro, bo tongo Atharamura, hwnkhe Brojomohon, bo tongo Rongintila, bono tongo borok adino kwtham. Borok rang thumlaio, yango narwgo list khailaio. Narwgo list khailaio, hwnkhe chwng topon saka borok rang khe narwgo, borok amount box saya, hwnkhe norok mo rang simi narwgwi bumung simi swiwi, yango rangni amount ridi, norok bwswk tariko rang bwswk joma narwk, abo swi narwk di ta, ulo khe norok pogano, bumung simi swima bai rang narwkya hwnkhe bokhorjak ya hwnkhe norok bujiya wngnai, ulo khe maya phai norok san tongphinai. Swi narwk di hinwi dagi jakhe borok je swi narwk di khe ta. Borok chwngno kunu party ni slip bo riya, memo bo riya, borok sudu party fund khainani hinwi simi se borok rang thumo ta. kunu slip tlip rokni proshno khe borok khlaiya, hwnkhe chwng ta phano sakno omo rang narago hwnkhe kaisa chwngno bo kaisa kagoj phano nangkhe bwle chwng ulo bui swngkha hwnkhe sana nangkhe hwnmani borok abo bo nangya, abo chwngno bili khai hinwi sao ta. Ani bumung Krishna Debbarma. Kami? Kami hwnkhe iko 36 Mile ADC village, block Mungia kami. Tini sarni damni tamani jorao Sabroom bwkhaksini Bonkul hatio Central haphangni raida chaya tei samung khlaimano kebengwi kaisa luku panda khlaikha Sabroom Division Congress. O luku pandao manjakha Pradesh Congress ni achukphang Piyush Biswas, Congress ni adong Rajeshwar Debbarma tei Sikla Congress Mothani kasku Pijon Biswas. Pandao kok narwkthani Pradesh Congress ni achukphang Piyush Biswas Central haphangni SCRAP, CAA, NRC, NPR raida kerong swnammano sejakha tei Central haphangni theprong tongmungno lukurokni thani khurjakha. যেটা আগে সিপিএম ছিল, একটা চোরের সরকার, এখন একটা ডাকাতের সরকার এনে বসিয়েছে। তাদের যদি বিভিন্ন থেকে বিজেপির যারা এইসব যারা চুরি করে, ওই 10 জন, 15 জনের উপরে গিয়ে 100 জন মিলে চড়াও হয়, আমরা বলতে চাই যে ইউথ কংগ্রেসের একটা cadre itself is enough তাদেরকে হাড় গুঁড়ো করার জন্য। কারণ তারা, তাদের অত্যাচার যেটা আরম্ভ হয়েছে রাজ্যব্যাপী সবখানে সন্ত্রাস, তাদের মানুষের বাড়িঘর লুটপাট করা, এই জাতির বিরুদ্ধে অন্য একটা জাতিকে উস্কানো থেকে আরম্ভ করে কোনো কিছু বাদ নাই তাদের। আজকে উন্নয়নের কথা আজকের দিনে এইখানে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব একবারও বলে না। কেন বলে না? কারণ তার উদ্দেশ্য একটা, যে মানুষকে মতিভ্রম করে অন্যদিকে তাদের দৃষ্টিটা আকর্ষণ করে নিয়ে যাওয়ার জন্য। যেরকম নরেন্দ্র মোদী কি করছে, সারা ভারতবর্ষে অর্থনৈতিকভাবে দুর্বল হয়ে গেছে ভারতবর্ষ, কিন্তু তার কি জাতিগতভাবে যাতে সবাইকে ডিভাইড করা যায়, ইন্ট্রোডিউস করলো citizenship amendment act, এখানে লাগু করতে চায় এনআরসি, সবকিছু ধর্ম ভিত্তিক কিংবা কমিউনিটি ভিত্তিক তাদের এই রাজনীতি চলতে থাকে। তো আমি as a Youth Congress President Tripura, আমি চাইবো যে আমাদের যত যুবক ভাই বোনেরা এখানে রয়েছে, আমরা যাতে আমাদের মধ্যে ইউনিটি থাকে, thansa থাকে, তাহলে আমরা একমাত্র লড়াই করতে গিয়ে মধ্যে সক্ষম হবো। সব যত বিজেপি যেখানে সন্ত্রাস করুক, আমরা একত্র হয়ে তাদেরকে দমন করতে হবে, তাদেরকে মোকাবিলা করতে হবে। এবং তাদের উদ্দেশ্যে বলতে চাই, যদি আগামী দিনেও এরকম আক্রমণ কংগ্রেস কর্মীদের উপর হয়, তাহলে আমরা সারা রাজ্যব্যাপী আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে যাব। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম। Luku pandao bodolni adongrok risa rwui lamsokjakha tei Bharat hani kerong bwchap tei kwrwng kuthung tongmani no kwrak khe narwknani bo kok kwcharjakha. Hasteni ha arinaro Phensedyl yaktung khatini khoroksa sikla manjakha Khowai Basaibari o. Mung Balram Nayak, umor 24, buphani mung Biswa Kumar Nayak, nok Jiten Akhrabari Basaibari o. Basaibari thanani OC ni khuktwi sawi mankha, thanao kok suchamung mankha Balram Nayak ni mungwi ha ari lama tei Phensedyl yaktung khaio hwnwi. Koktwma manma rwgwi yaktung khaimani jorao police thangkha tei romwi mankha hwnwi sakha. Patimani thaio Balram Nayak no khobwi khungsa bike bo mankha, manjak thani 150 bottle khobwi khungsa Pulsar bike mankha hwnwi sakha OC Udyan Debbarma. 9/2020. Bini pore khai iko chwng investigation khai bini full detail naharwi iko bono identify khai, tarpore chwng bono arrest khlaikha. To bini thani tam tam manwi rok omo hai manwi sitra rok manjak kha? Bwswk rang, bwswk rang morok rokni? Bini aro ei 150 bottle Phensedyl tai Pulsar 220 kaisa bike sijong kha ta. 150 bottle ni dam jodi chwng prai ei ektani prai 200 taka hai wngnai, 200 theke 500 taka wngnai black market o. Ekta bottle ni dam. Bono je swngmari ni bisingtwi bwswk jora no hoito bo bwswk jora tabuk se porjonto khlai tongmani omo hai samung sitra? Tabuk jora investigation choli tongkha, investigation ni bai chwng details sahori maya aswk. Investigation choli tongkha, tai bini against o ja proman tongmani chwng bono accordingly arrest khlaikha case connection o, tai bini loge ja tongnai bongrokno bo chwng arrest khainai. Bini logi bo tei khorok bwswk omo hai bo bai kwrwngjagwi tong? Tabuk jora pura chwng saimaya kho, jesuk ja ja tongnai pura gang no chwng arrest khainai. Balram Nayak ni mungwi 09/2020 U/S22C NDPS Act case rwjakha tei bini logi tei sabo kwrwngjak tong kok sipnujagwi tongo hwnwi sakha police. এটা তো tit for tat হইব। Gas ma hade. মশারি, মশারি দি, মশারি। আমরা পুরা মশারি পাইছে না আজকে? গ্যাস? হ্যাঁ, মোটো আছে। হ্যাঁ। পরিবারটা একদম অসহায় পরিবার। কি করেন আপনি, কি করেন? কাম কাজ করেন। দেখেন না বাড়িঘর। মাইয়া দুইজন এই লামা মরছে রে। দুইজন মাইয়া মারা গেছে। বড়, তিনজন বড়, সরি, একজন বড় আর। দ্বিতীয়। সরকারি ভাবেও দেখুম। আইছি আমি। আর জল তুলছি, সাপ্লাই জল, স্নান করছি, পোলা গরু আনিছি। দেখি না। 4টার সময় ঘটনা হয়েছে। আইছে, যাইতে, আইতে, যাইতে, আইতে। এই, ও থামা, আয়ো। কি গন্ধ পাই? এই। আমি তো, এই, সন্ধ্যা হয়েছে। কি, এই, ছোট বোন পরান গেছে। এটা ছোট না। অসনা, অসনা। হ্যাঁ, বড়। বিনি, ও, বিনি, বিনি কতই? বিনি কতই? হাই। আচ্ছা, এপুলে। সারিকা। ছোট বোন আইসনি। আমি যে সারি। কাঁচালা বাড়ি, সেলাই। আমরা মেয়ে চারজন না? নাই। বিনি কতই? বিনি কতই, মনে, আখড়া মনে হয় বিনি। অধিকাংশ তো জমির উপরে। ভারত বাংলাদেশ সীমান্ত এলাকা করবুক মহকুমার অন্তর্গত শিলাচুরি ব্লকের অধীন এই আজকের যে এই পাড়ায় যে বিশেষ করে খুব মর্মান্তিক ঘটনা সরজমিনে দেখলেন, সত্যিকারের বেদনাদায়ক। এই ভিজিটের মধ্য দিয়ে আপনি কি বলবেন? দেখুন, এই ঘটনাটিকে মর্মান্তিক, বেদনাদায়ক, মানে কোনো বিশেষণ দিয়ে আমি এটাকে মানে ব্যাখ্যা করার মতো আমার ক্ষমতা নেই। খুবই দুর্ভাগ্যজনক একটি ঘটনা গত 19 তারিখে হয়েছে করবুক বিধানসভার যে অন্তর্গত এটা বৈষ্ণবপাড়া, ঘোড়াগাপ্পা এডিসি ভিলেজের অন্তর্গত বৈষ্ণবপাড়ায় গত 19 তারিখে এলাকারই একটি দুর্বৃত্ত পাষণ্ড নরপিশাচ একটি ক্ষুদে নিষ্পাপ একটি শিশুকে তার পাশবিক লালসার শিকার বানিয়ে মেয়েটিকে হত্যা করেছে। এই ঘটনাটি শুনে সত্যি এটা শিহরণ জাগানোর মতো ঘটনা। আমরা প্রত্যেকে এখানে এসছি। আমার সঙ্গে আছেন গোমতী জেলার যিনি প্রেসিডেন্ট অভিষেক দেবরায় মহোদয় আছেন, এই করবুক বিধানসভার যিনি মণ্ডল সভাপতি আমাদের কমলদা এখানে আছেন, অসীমদা আছেন, এখানকার ব্লক ইসে তো না দাদা? Chairman, block chairman আছেন, আমার সঙ্গে রাজ্য কমিটি থেকে এসছেন রত্নাদি। তবে একটা জিনিস, যে ঘটনা সংঘটিত হয়েছে, আমরা মেয়েটিকে তো আর তার পরিবারের হাতে ফিরিয়ে দিতে পারবো না, সেটা ঠিক, কিন্তু পুলিশ প্রশাসন তার দায়িত্ব যথাসময়ে পালন করেছে। যে ছেলেটি, যেটা মানে দুর্বৃত্ত, যার হাত ধরে এ ধরনের একটি মর্মান্তিক ঘটনা হলো, কাচাকলা ত্রিপুরা, তাকে পুলিশ অ্যারেস্ট করেছে। এবং এতটুকু বলতে পারি, তার যথাযোগ্য শাস্তি নয়, মানে বলবো যে সর্বোচ্চ যে শাস্তি, ফাঁসির উপরও যদি কিছু শাস্তি থাকে, সেই শাস্তি সে পাবে। এবং আরেকটি বিষয়, আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি নিজে ঘটনাটির তদন্ত উনি দেখছেন এবং উনিও আমাকে গতকাল বলেছেন যে, "তুমি যাও, গিয়ে সর্বোত্তভাবে যেভাবে পারো পরিবারের পাশে দাঁড়িয়ে তোমরা সাহায্য করে আসো।" এবং আমাদের মুখ্যমন্ত্রী ঘটনাটি উনি নিজে দেখছেন। ইতিমধ্যে এই ভারত বাংলাদেশ সীমান্ত এলাকা, বিশেষ করে খুব দারিদ্র্য সীমার নিচে বসবাসকারী পরিবারগুলি, এই পরিবারগুলি প্রতিদিন তাদের জীবন জীবিকা নির্বাহের জন্য তাদের প্রতিদিনের যে কাজকর্ম করতে হয়, এই অবস্থার মধ্যে দাঁড়িয়ে আগামী দিনে এই ঘটনা যাতে আর সংঘটিত না হয়, আগামী এই প্রজন্মের যে ছেলে মেয়েদেরকে এই আজকের এই জায়গায় দাঁড়িয়ে কি বলবেন? দেখুন, আজকে এখানে আমি এসে দেখলাম, মানে এতদিন যে ঘরে ওনারা বসবাস করতেন, মেয়েটির পরিবার, দেখে আমার অবাক লাগলো যে এই সভ্য সমাজে 25 বছর আমরা তো নিজেদেরকে সভ্য মানুষ, মানে আমরা নিজেকে সভ্য বলে আমরা বলি, এই সভ্য সমাজের মধ্যে 25টা বছর এরকম পরিবারও আছে যে এরকম ঘরে ওদের বসবাস করতে হয়েছে। পাঁচ পাঁচটি সন্তান নিয়ে এরকম একটি পরিবারে আমার অবাক লাগলো। তবে পরিবর্তন তো হয়েছে। আমি এখন ধন্যবাদ জানাবো, আমি জানিয়েছি দেখে যে আমি বললাম ওদেরকে যে আমি একটা খুব বেদনাহত মন নিয়ে এখানে এসেছি, কিন্তু এসে একটা জিনিস দেখে আমি একটু খুশি হয়েছি যে তারা ওদেরকে আজকে আমাদের সরকার আসার পর, বিজেপি সরকার আসার পর এখানে ঘর দিয়েছেন, প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনার অন্তর্গত যে ঘর, পরিবারটিকে মহিলাদের যে গ্যাসের উজ্জ্বলা যোজনার অন্তর্গত ওদেরকে গ্যাসের যে দেওয়া হয় কানেকশন, সেটা দেওয়া হয়েছে এবং বিভিন্নভাবে সরকারি যে সুযোগ সুবিধে, মশারি থেকে শুরু করে, শৌচালয় থেকে শুরু করে যত ধরনের সুযোগ সুবিধে আছে, সেটা প্রত্যেকের ঘরে ঘরে স্বচ্ছভাবে পৌঁছে দেওয়ার দায়িত্ব আমাদের সরকার করে যাচ্ছে, এলাকার যিনি বিধায়ক উনি করে যাচ্ছেন এবং নিশ্চিতভাবে তাদের আর্থিক এবং সামাজিক উন্নতিকরণের জন্য সরকার কাজ করে যাচ্ছে এবং অনেক পরিবর্তন আমি দেখতে পাচ্ছি। আমি ব্লক চেয়ারম্যানকে জিজ্ঞেস করলাম যে আপনারা কীরকম ভাবে কাজ করছেন, উনি বলছেন, "দিদি, আমরা কোনো রকম রাজনীতি দেখছি না, কোনো রকম ধর্ম দেখছি না, একদম প্রকৃত যারা গরিব তাদেরকে ঘর থেকে শুরু করে, শৌচালয় থেকে শুরু করে, মহিলাদের রান্নাঘরে উজ্জ্বলা যোজনার গ্যাস কানেকশন থেকে শুরু করে প্রত্যেকটা যোজনা যা থেকে তারা 25 বছর বঞ্চিত ছিল।" দেখুন, এটা আমার বলার মতো যে বলতে হচ্ছে, অবশ্যই আমি সরকারের হয়ে বলবো, পার্টির হয়ে বলবো, সেটা আলাদা বিষয়, যেহেতু আমি মহিলা মোর্চার সভানেত্রী। কিন্তু এখানে আজকে আপনি যেহেতু নিজেও এসছেন, আপনি নিজে গিয়ে দেখে এসছেন যে কি রকম একটা ঘরে তারা এতদিন বসবাস করতো। যারা জনজাতিদের, মানে, যারা বলতো যে তারা হিতৈষী, যারা জনজাতিদের কথা বলে মাইক, মানে, পথ ঘাট গরম করে বেড়ান, আজকে এসে দেখলাম এখানে যে তারা প্রকৃত 25 বছর তারা কি করে গেছেন। মানে, একদম জনজাতিদের সবচেয়ে বেশি বঞ্চিত, আমার মনে হয় রাজ্যের বুকে যদি সবচেয়ে বেশি বঞ্চনার নিপীড়নের শিকার কেউ থাকতো, ছিল, আমাদের জনজাতি ভাই বোনেরা ছিল। আজকে এখানে এসে তার প্রমাণ আমি আরো বেশি করে পেয়ে গেছি। তবে তারা, যে পরিবারটি, আমরা আজকে কোনো পয়সা দিয়ে, টাকা দিয়ে তো আর মেয়েটিকে আমরা ফিরিয়ে দিতে পারবো না। আর যে মেয়েটি, যে ক্ষুদে নিষ্পাপ শিশুটি আজকে হারিয়ে গেছে, যাকে হত্যা করা হয়েছে, আজকে লাখ লাখ টাকা দিয়েও তাকে আমরা, তার মূল্য নির্ধারণ করা যায় না। তবে আমরা আমাদের দল থেকে একটু সামান্যটুকু সাহায্য করেছি, কারণ পয়সা টাকা এরকম একটি জিনিস, হাতে যদি অর্থ না থাকে, মানে, মানুষের কিছুই থাকে না। তারপরও আমি বলেছি, আমি জেলা সভাপতির সঙ্গে কথা বলেছি, আমাদের যিনি গোমতী জেলার প্রেসিডেন্ট, যে সরকারিভাবে আমাদের সরকার যারা এই ধরনের নির্যাতনের শিকার, ভিকটিম কম্পেনসেশন যে স্কিম, সেটা অনেক বেশি বাড়িয়ে দিয়েছেন আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী। 3 লাখ, 2 লাখ থেকে অনেক বেশি করে দিয়েছেন। সেই সুবিধেটুকুও যেন ওই পরিবারটির হাতে আমরা তুলে দিতে পারি, তার জন্য আমি গিয়ে কথা বলবো। ধন্যবাদ। Khorok 13 ra 23 sebokno twi kwbangma kerongni chobao khlaijakmani ulo 2017 March talni paithago Supreme Court bai sakhlai rwjakmani ulo a jorani simi hasteo tongnai haphang balsa nakha borokni logio tongnai hwnwi. Haphang borokno mwthangna naiphano mwthangwi manliya. Bidhan Sabha chongmarini swkang kebengnai bodol vision document o kok rwmani tongo, borokni sebokno mwthangwi narwkna hwnwi, phiya mwthangwi manliya. Chasaro Agartala o koktwma kuthumung o kok sakha Daria Das. Yagulo bo tini teibo sakha, tabukni haphang khorok 13 ra 23 rokni jwngjalno twi tabuk phano uansukya. Aboni bagwino bwskangni February talni 23 salmario Agartala City Centre o bwskango phungni damchisani simi dipor damsa jora achuk choba khlaijaknai hwnwi sakha mothani adongrok. Chini 10,323 ni permanent solution ni bagwi tai chini je jara thwinai nogo khoroksa khai chakri ni bebosta khlainani bagwi chini khwna 2 ghonta ni gono obosthan wngnai. O gono obosthano jotono phai manjak phainani bagwi chwng joto borokno kobogo. Tei kaisa kok hwnkhe je chwng tei nogo tongwi achuk tongwi tei wngliya. Chini je manthai, chini o manthai jora lairwk lairwk. আমরা যে কারণে আজকে এখানে উপস্থিত হয়েছি আপনাদের সামনে, সেই বিষয়টা তুলে ধরছি। আমাদের চাকুরি নিয়ে অনেক আইনি লড়াইয়ের পর 2017 সালের 29শে মার্চ দেশের সর্বোচ্চ আদালতের রায় ঘোষিত হলে অনিশ্চয়তার সৃষ্টি হয়। তৎকালীন রাজ্য সরকারের দায়িত্ব ছিল আমাদের পাশে দাঁড়ানোর এবং আমাদের রক্ষা করার। সরকারের আন্তরিক চেষ্টা থাকলেও তা করতে পারেনি। 6 মাসের এক্সটেনশন হয়েছিল। বিধানসভা নির্বাচনের পূর্বে তৎকালীন বিরোধী দলের ভিশন ডকুমেন্টে এবং মৌখিকভাবে প্রতিশ্রুতি ছিল আমাদের চাকুরি রক্ষা করার। নতুন সরকার গঠনের পর আমাদের চাকুরির মেয়াদ 21 মাস বৃদ্ধি পায়। আমরা আশ্বস্ত হয়েছিলাম এবং সরকারকে ধন্যবাদও জানিয়েছিলাম। ইতিমধ্যে দেশের সর্বোচ্চ আদালত 13,000 অশিক্ষক পদের উপর থেকে স্থগিতাদেশ প্রত্যাহার করে নেয়। এই অবস্থায় সরকার আমাদের সমস্যা সমাধানের সুযোগ পেয়েছিল, আমরাও আশ্বস্ত হয়েছিলাম। কিন্তু পরিতাপের বিষয় হলো, বর্তমান সরকার এখনও আমাদের সমস্যার স্থায়ী সমাধানে কোনো উদ্যোগ বা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করছে না। তাই আমরা বাধ্য হয়েই আগামীকাল 23শে ফেব্রুয়ারি আগরতলা সিটি সেন্টারের সামনে 11টা থেকে 1টা পর্যন্ত গণ অবস্থানের সিদ্ধান্ত নিয়েছি। এই গণ অবস্থান থেকে আমরা দাবি জানাবো, আগামী 31শে মার্চের পূর্বেই অশিক্ষক পদগুলোতে আমাদের নিয়োগ করতে হবে। এছাড়া 10,323 শিক্ষকদের মধ্যে প্রায় 50 জনের মতো মৃত্যুবরণ করেছেন অকালে। তাদের পরিবারের একজনকে die in harness প্রকল্পে চাকুরি প্রদান করতে হবে। অন্যথায় আমরা আরও বৃহত্তর আন্দোলনে, এমনকি অনশনেও যেতে বাধ্য হব। আপনাদের মাধ্যমে আমরা বাঁচার ও আমাদের পরিবার পরিজনদের রক্ষা করার জন্য দাবিগুলো সরকারের গোচরে নিতে চাই। আমাদের প্রত্যাশা, সরকার আমাদের দাবিগুলো গুরুত্ব বিবেচনা করে 31শে মার্চের পূর্বেই আমাদের স্থায়ী চাকুরির ব্যবস্থা করবেন। ধন্যবাদ। আপনার নাম? ডালিয়া দাস। কে কে আছে এখানে? এখানে ভাস্কর দেব, আমি ডালিয়া দাস, পিয়ালি রায়চৌধুরী, পিয়ালি চৌধুরী এবং অমূল্য দেববর্মা। 2019 bisio Bharatni Lok Sabha chongmari bai BJP Bharat hao wainwini slai phano achukthai mankha. Aboni yaguni simino borok je muchungo abohaino khlaio. Borok uansugo borok harungno naikolwi hwnwi. Phiya Bharat hao BJP RSS no kebengnai bodol kwbang. Aboni kaisa mari wngkha laithangnai January 4 salmario Bharat hao jotoi 20 crore hukbar khlainairok lamao ongkhorwi Bharat haphangni twidulma hamyani bagwi hukbar khlainairok lamao ongkhorwi khadumani phunukna nangkha. Kok sichamung wngkha CPIM Politburo ni Brinda Karat. Agartala Town Hall o panda khlaijakha GMP ni field nuichini achaima salno. O panda o kok narwkthani Brinda Karat sakha. कि हम जो मर्जी कर सकते हैं। আর আমরা দেখেছি মে 2019-এ সেই নির্বাচনের ওইটার পর ওরা ওদের সেই বহুমতকে, সেই মেজরিটিকে ব্যবহার করে কিভাবে তাদের সংকীর্ণ এজেন্ডা, ধর্মের নামে কিভাবে ওদের এজেন্ডাকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য ওরা এক কে বাদ এক একটা কানুন করেছে, আমরা দেখেছি। আমরা দেখেছি ওদের new liberal agenda ইকোনমির উপর কিভাবে ওরা এগিয়ে নিয়ে এসছে। আর ওরা ভেবেছে আমাদের কাছে শক্তি আছে, আমাদের হাতে পার্লামেন্ট আছে, আমরা যা ইচ্ছা করতে পারি। কিন্তু ভারতের জনগণের মত দিয়েছে ভোট, এটা তো আমরা জানি, কিন্তু 60% vote, two third মেজরিটির সত্ত্বেও 60% ভোট তাদের বিরুদ্ধে ছিল। আর আজকে আমরা দেখেছি কি এত ভারী বহুমত হাতে নিয়ে 6 মাসের মধ্যে আমাদের দেশের রাজনীতিতে একটা নতুন মন্থন হচ্ছে, আর সেটা হচ্ছে জনগণের মত, সেটা হচ্ছে জনগণের নিজের বুনিয়াদী সমস্যাকে লেকর, জনগণের যা সমস্যা আছে, জনগণের যা মত আছে ওই নীতির উপর, সেটা আমরা দেখছি পুরো দেশের মধ্যে একটা প্রতি Bo tini teibo sakha, Bharat hani montri okra Narendra Modi tei Home Minister Amit Shah Tripura hasteo phaiwi samani tongo swkang jumya hwnwi. Chongmarini ulo borok chongmarini swkang je kok rwmarok abo chongmario kwplai wngphano abono supungwi rwliya. Thani bisi nwichibai jorani bisingo Bharat hao rangno twi jotoni slai hamya khlaimani nukjakha. Pandao kok narwkthani Brinda Karat sakha, hasteni lukurok montri okra Biplab Kumar Debno hasteni lukurokni bagwi samung tangna bagwi chongmario kwplai khai rohorkha, phiya bo lukurokni bagwi samung khlaiyawi phekjaknai manwirokno se license rwnani bagwi dorkar wngwi tongo. Agulini Agartala Joynagar Subendu Bhattacharya ni nogo sikok habwi rangchak tei cash rangno khobwi twlangjakha. Chasar phungo thuma bwchai nukha Subendu. O patimungno twi thanao koktwma rohorjakha. Agulio salbumungno sikok habwi manwi khokmani chaya. Phiya police duty o tongnairok sawi phano manya. Subendu Bhattacharya horni mai chawi thumani yagulo Subenduni hik saimankha nogo sikok hapkha hwnwi yagulo bwsaino sakha. Nogo phaiwi nukphaikha tailam rawi rangchak khobwi cash rangbo khogwi twlangkha 40 lakh hai rang hwnwi sakha Chandra Chakraborty. Actually তো সকালবেলা উঠে যা দেখলাম তো চুরি হইছে, এটা তো বুঝতেই পারতাছি। রাত্রেবেলা আমার হাজবেন্ড প্রায় 12টার পর ঘর ঢুকছে, ভাত খাইছে, কিন্তু ওরে ভাত দিয়ে সেটা আমি জানি না কি আগে থেকে, আমি একটা সেকেন্ড আমি ঘুমাই গেছি গা। এরপরে হে খাওয়া দাওয়া করে হেও ঘুমাইছে। ঘুমানোর পরে আমরা আর কিচ্ছু কইতে পারি না। এখানে জানলার গ্রিল কাটছে, ভাঙ্গা টাঙ্গা ওখন দাদা ঠিক করে লাগাইছে এটারে। এরপর আর কিচ্ছু না, জাস্ট আমার এই গডরেজটা খোলা হইছে। গডরেজটার মধ্যে আমার জুয়েলারি আসলো, আর ওর কোম্পানির কিছু টাকা আসলো। তো এটি সব নিছে। নেয়ার পরে আমার ঠাকুর এখানে রাখা, পার্টিকুলার যে ঠাকুর আমার গোপাল, গোপালের গায়ে গলার চেইনটা, কানেরটা সোনার আসলো, তো ওইটাই শুধু পার্টিকুলার ওই ঠাকুরটাই উঠাইছে। ঢাকা টাকা দেওয়া, সব মশারি দেওয়া আসলো, এটা উঠাইয়া ঠাকুরের গয়নাটা নিছে, ঠাকুরটা মাটিতে ফেলাই গেছে। আর ঘরে কিচ্ছু হইছে না, একটা স্পটও নাই, আর কোনো কিচ্ছু না। মানে টোটাল কত টাকা নিছে মোটামুটি আনুমানিক? ওই তো অফিসের টাকা আসলো 3.5 লাখ টাকার মতো। আর ধরেন না, আমার গয়না আসলো 35 ভরির মতো, আমার মার গয়না আসলো, আমার শাশুড়ির গয়না, আমার গয়না সব মিলাই, আমরা যে বাড়িতে, ওই বাড়িতে কাজ চলতেছে, লেবার। মানে টোটাল মিলে মোটামুটি 35 ভরির মতো গয়না নিয়ে গেছে। মানে টোটাল মোটামুটি 15-20 লাখ টাকার মতো? হ্যাঁ, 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 মোটামুটি। আপনার নামটা? আমার নাম চন্দ্রা চক্রবর্তী। আপনার হাজব্যান্ডের? শুভেন্দু ভট্টাচার্য। Nogo amchai twi borok thangpai khlai tong phano se sikorok bahai khe lama twi khogwi twlangman. Patima thanao koktwma rohor phano police phaiwi simi naiphaio. Hasteni khungsa khungsa thanao bike rwjakha sikokrok hamya samung khlaikha hinkhe borokno romna bagwi. Phiya police abono mungsa phano samungo phnangya hwnwi salai tongkha hasteni uansuk kwrwng lukurok. Tini ni chini salmari cha salo Khwai Tulasukor Gultila kamini simi Tulasukor bazar ganao IPFT ni bwkhaktwi lahar him botok tei bike rally khlaijakha CAA no kebengwi. Ulo 26 Asrambari Vote Center o bike rally khlaima pai kaisa panda khlaijakha. Aro manjakha TPF ni achuk phangjak Patal Kanya Jamatia no khubui mothani kubun adongrok. Chini ha, chini manthai kok bothomano twi khlaijak rally tei pandao kok narwkthani mothani adongrok sakha. Chwng tongkha, boni pore se desi bidesi khaljaknai, saijaknai. Hingkhe nwng NRC jodi khain thang thang thangkhe, nwng total population bwswk tong, swba bo desi, swba bo bidesi, abo to ma lekha granai. Hingkhe nwng NRC jodi khain thang thangkhe NPR obossoi nangnai. Tani thangkhe nwng desi bidesi sai thangkhe sabo sabo borok bo, abono to nwng collect ma khaigranai bile swkang, aboni bagwi NPR ma nango. Kintu NPR no sabo oppose khai, Congress khai, CPM khai, oppose khai. Hingkhe aboni bagwi Congress, CPM rok o Tripura hao 70 bosor borok je, tam honai illegal babe borok oroni go voter odhikar oi tongmani, illegal je register khe tongwi tongmani. Ex MP Bajrang Punia, khoroksa Tiprasa leader nwng rajnitik dolo sorasori kwrwi phano norokni organization nini bwkhaktwi bobo hai khe boni nokhungno kha khamani. Naidi bono ang CPM ni MP thwi hwnwi kha khamaya phariya. Bo khoroksa Tiprasa, Tiprasa wngwi thwimani aboni bagwi ang kha khamo. Tamni hwnkhe Tiprasa chwng haino se tabuk minority wng tongo. Hwnkhe chwng achaimani le bwswk, thwimani khe bwswk wng tongo. Aboni bagwi khoroksa okra borok, khoroksa bo dophani borok, abo wngwi thwimani bagwi boni kha khammani, boni nukhungni kha khammano yapharo tei bono. Rangchakni takhuk tei bukhuksong, phani se chini o pandano chengel digi thangwi tongo. Chini hachal digi chini birphung bai phainai. Chini dograi okrarok phai sokphaijak. Chwng kha thansa khlai teibo chini o chobao chwng nongkhornani bagwi jotoni phasingno kha kaham yapharlango. Jotono hambai. You know, lot of linguistic nationalities, for example, Tripura nationality, they taken and merged into India without the permission of the people. But slowly, day by day, year by year, they are losing all their land, all their rights in their own land, to the level that who is your CM now? He is not even from your own community. So this land belongs to you. So this is the only land you have. But when you lose that also, the land also, you'll become refugee. So you don't want to do that, right? So we are also in the same status. So central government and the India Support indigenous people. Their homeland right is in jeopardy. The government of India, by CAA, is trying to finally snatch the homeland from the indigenous people. That is the very crux of the crisis. So, we wholeheartedly support the indigenous people's struggle and demand for the abolition, withdrawal of CAA, at the same time, Tripura specific NRC. We are at the same boat. In Tamil Nadu, on behalf of our Tamil National Movement, we are again asking for the Khowai East Division IPFT Regional Committee bai twijljak Khowai Basaibari hatini party haba nakma phiyogwi rwkha hasteni Tiprasa tei bolong tang bedekni montri Mevar Kumar Jamatia. Abono karwibo juda juda thungrung bodol yakarwi IPFT bana romkha. ADC chongmari sampai phairwrwk thungrung bodol yakarmabo chaya wngrwrwk. Omo hai kheno nukjakha Khowai Basaibari hatio Congress, BJP, CPIM yakarwi IPFT ni bana romkha. Khungsni nukhung borok khorok nwichi chuku tini IPFT bana torao phaikha. Tini ni asani pandao montri Mevar Kumar Jamatia no karwibo manjakha Khowai Tulasipur RD block ni chairman, Khowai division ni Kasko Bimal Debbarma no khorok kubun rok. Pandao kok narwkhe montri Mevar Kumar Jamatia sakha. Asambari elaka o tini oro chwng kwtal babe chini party no hamjagwi, chini Tipraland no hamjagwi, chini oro Telangana Munda tei Debbarma family, oro prai sat family tini jogdan rwkha. Borok jotono CPM khaio, BJP khaio. Borokno chwng kha bai khu bai lamsogo. Ang party ni songpadok hisabegwi chwng borokno kha kaham yapharo. Chwng saimano tini sabrum brum protek dino no chwng nukha. Kwbangma chini Tiprasarok tei tini Telangana tei Munda kwbangma dopharok tini dabino hamjagwi, Tiprano hamjagwi borok twrwk twrwk tini chwngno jogdan rwi tongphaio. Bwskango bahaino chwng nukha chini Darlong family. Prai ang thangkha Chetmontila, Chetmontlang, nini Kumarghat division, aro bahaino kwbangma chini Darlong family, prai 70 family borok chwngno jogdan rwphaikha. Chwng nugo tini jotto dophani borokno chini Tipraland hamjagwi twrwk twrwk agogwi tongo. Twma Darlong, twma Chakma, twma nini Munda, twma Wansa, twma Muslim, jotto somprodayno ta borok saimakha, borok IPFT ni uporo ta borok bisas khaikha. Chini party ni uporo borok poito wngkha. Aboni bagwi chwng protek dino chwng omo hai borok manwi tongo. Taklai tini bo haino kwbangma jaga program wngwi tongo ang saimano. Ang joto cover khaimaya. Nini Gondasorago, Gonganagar, tini Twidu, kwbangma jaga chwng tini program wngwi tongo. Aro bo haino ang khanakha, kwbangma borok join rinai. Obono ekta chini belai khe chini mang kaham. Chini agami ADC election no chwng oboisyo chini IPFT chwng kwplai wngnai, chwng abo saimano. Tei chwng maximum seat nagwino chwng bachanai, abo chwng salaijak. Aboni bagwi ang kha kao tabok tini borok rok, besi chini Tiprasa rok chini ADC elaka o jotono thansa manglainai, jotono chwng ma uansuklainai. Chwng oboisyo chini chwng Tripura rajyogo chini anchalik dol, regional party chwng kwrak mangnai. Aboni bagwi jotono no o tini o Basaibari elaka o chwng oro tini kwtal party office khulokha, tei chwng oro ni o kwbangma tini chini borok rok oro phai manjak phaikha. Ang borokno ani party ni torof theke tei ani bektigoto ni wngwi ang borokno ani paiphlai hambai yapharo. Kokborok kokrwbaino phuarthaini tei kaisa yapri sekha talo waisa ongkhornai Aitorma kokrwbai bwlaini bisingtwi. Tini February 20 ni salmari chasaro Agartala Don Bosco Peace Center 2020 bisini Kokborok Writers Meet panda songchajakha. Phungni damchini simi panda chengthani narwai okra wngwi manjakha kokrwbai kwrwng Pirsati Debbarma, Chandrakanta Murasing, Arjita Tripura, Doctor Bijoy Debbarmano khobwi kwtal jorani Kokborok kokrwbai swinai sikla charairok. Pandao kokrwbai kwrwng rok kok narwk thani, repeat, pandao kokrwbai kwrwng rok Kokborok kokrwbaino thinangno twi khurchakha. Abono karwi Kokborok koklop porimungbo naharjakha. Bono no chwng buma bwkhwngo. A kumajwk kokthai, omthai ramani kokthai, kaisa langma rwmani kokthai bo. Kumajwk kokthai le kwthang kokthai tongmani se. Kumajwk kokthai le bumung pharnai tongmani se. Bo mane thinangni twi chwraini kok sanai se. Tamni bagwi hinkhe chwng je borokno bumung pharo, bini mwkhang nai, bini goron nai pharo, tai a bumungni bisingtwi kaisa khatungmani tongo. Chini bisingo buma bupha bumung pharo, kintu kumajwk bo phari kwlang thango. Kumajwk kaisa, mane, thinangni kok sama hai, bhobishyotbani, bini mwkhangno naisik. A kumajwkni samung chini Tiprasani bisingo kwmai thangkha. Kwmai thangkha. Bahai khe kwmakha ang saimanya. Phiyaba jaga jaga kunu kunu amchoio khe tongo, kunu kunu amchoio khe kwrwi. Abo bahai, abono ang sao. Kumajwk wngkha kwlwi bwsa achakheno bini omthai ranai, bono naikini khainai. A samung hai kwthar tei kaham tor tongwi de manba? Mane aswk nursing khaimani, hikhe naikini khaimani, bono obo khaimani. Phiyaba chini sodor amchoio a kumajwk kokthaino belai tola khe naikha. Abul rao ba omthai rao hwnwi belai tola khe naikha. Paithago tamo wngkha chini yango, bishes khe ang achaimani sodor amchoio nukha a kumajwk kokthaio, mane selengma singsa kokthai se phai rwsio. A kumajwk kokthaino samung khlainani bagwi parao khoroksa phano kwrwi kha. Okra sa. Pandao kokborokno karwi manjakha Aitorma Kokrwbai Bwlaini editor Binod Debbarma, Father Joseph Porinthan Nath, SDB no khobwi kokrwbaino hamjaknai adongrok. Chini nai tongnai swrangchatini viewers rokno tini chwng Aitormani luajimung bai Kokborok Writers Meet 2 kaisa songchajak kha. Omo chwng kaisa ha kaham uansukmani bisingtwi no omono khaio. Tamni hwnba chwng omoni bisingtwi bahai khe chini hasteni kwtal kwtal swinai, kwcham swinai rok bai bahai khe milainani thansa khe bahai khe chini kokborokno, kokborokni swimung, kokborokni kokthaino chwng bahai khatwi narwkman, chini kokborokno bahai khe chasrai narwkmano. Omoni twi omono khano uansugwino chwng tini Kokborok Writers Meet panda songchajak. Baithangni samungni logio hodani samungo bo kwrwngwi phaikha CRPF rok, jerokno huk kwrwi chamung nungmung machaya manungya tongthai kwrwi borokni logio buchakha 79 Battalion ni CRPF rok. Hodani samungo jotono khlaina muchung phano Bharat hano naikolna barja rwjakmani bagwi kaham khlai samung khlai manya hodani samungo. Phiya o kebengmungrokno khibiwi Khumulwngo community hall o chikon chikon cherairokno TV, laptop, tongthai chana nungna bagwi jotono khlai rwjakha CRPF 79 Battalion. Chasara Agartala ganani Khumulwngo o panda khlaijakmani bisingtwi panda chengwi rwkha CRPF ni IGP RNS Sahat no khobwi Salthang thanani police super Manik Das no khobwi kuphunrok. Pandao koktwma thumwi manjaknai naruairok sakha. তরফ থেকে অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ যে সুযোগ সুবিধা দেবেন, আমাদের তরফ থেকে সিকিউরিটি রিলেটেড যত প্রবলেম বা কিছু যেটা থাকে আমরা সিআরপিএফ এর সঙ্গে যোগাযোগ করে অবশ্যই করব। একটাই মেসেজ আমি পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পুলিশের পক্ষ থেকে আপনাদেরকে দিতে চাই আইজি সাহেবের সামনে, যে কিছু কিছু অপরাধ আছে ছোটখাটো, যেগুলো নিয়ে অশান্তি হয়, সেগুলোর দিকে আপনারা লক্ষ্য রাখবেন এবং খুব প্রাথমিক স্টেজে সেটা একদম যাতে কঠিন পরিস্থিতি তৈরি হওয়ার আগেই আমাদের পুলিশ বা যে কোনো প্রশাসনের কাছে আপনারা যেতে পারেন। को भी बहुत बहुत धन्यवाद। उन्होंने ये कार्य को पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा पर्सनल लेवल पर बहुत मेहनत किया और उन्होंने ही आकर बच्चों के लिए हमको बोला, बताया कि इतना कष्ट है, छोटे छोटे बच्चे हैं, ऑर्फन हैं, माँ बाप नहीं है, रहने के लिए बहुत असुविधा है। तो हम लोगों ने जितना हमसे हुआ,